Туж сисьмемын ини липетэз, шиферез но ас кожаз васькылэ, шифер озяз ум сузялляське. Малы ке шуоно, ӵемгес тубаськом, чем ӵем тубаськод, тем трос со чигылэ, шиферез ини сисьмемын ини. Марина Меньшикова Шарканысь куашкан калэ вуэм юртын улэ, соин сюлмаськонъёсыз уг ваты, татын кышкыт. Выль корказы сое куинь ар талэсь азьло пуктыны кутскизы ке но, дась луэм вакытозяз кема на. Туэ со быдӟа дунъёс будӥзы стройматериалъёслы, шуак кык полэс, куинь полэс будылылэ мынэсь дунъёсыз. И туж секыт луиз. Куткемын то вазьгес, куке дунъёс ичигес вал, планъёсын то вал, мукет планъёс вал. Дунъёс будӥзы но, табере малпаськоно луэ, кӧня ке ӝегатоно луоз ини. Ӵапак уксё шыръян вылысь ик газификация программа сярысь тодэмез бере Марина Меньшикова соку ик куриськон гожтӥз. Уго проект ужаны кутскемлэсь азьло дунъёс валантэмесь вал. Неважно, полметра там или 30 метров до границы, чтобы подвести до границы, тыро вал тариф на подключение, со вал где-то 49, 48, 49 тысяч рублей. Если адямилэн пыртэмез потэ ке, кыдёкысь, например, подтягивает 200, больше 200 метров, да, мар-да, да, вот, отын солы газовикъёс отказать уг кары, соос лыдъяло, коньдон кӧня кулэ луоз по факту оплатить карыны. Понятно, со луэ вал и 100, и 200 тысяч рублей. Туннэ догазификация программае пыртыны курыса Шаркан ёросысь 1379 коркаосысь заявлениос вуизы ини. Со 18 гуртъёсын улӥсьёслы. Газ отчы вуттэмын, но чагыр эстӥськонэз гурт кузя люкон огет ӧвӧл. Чагыр эстӥськон вуттон нимысьтыз радлык ёросын 2023-тӥ арозь чакламын, но программа 2026-тӥ арозь ужалоз. Где-то 49-50% всего лишь милям районын газификация. Со туж пичи, вань милям, ну, вуж сямен верало, поселениос, быдэс поселениос вань, кытчы вообще газопровод ӧвӧл на вуттэмын. Например, со Сюрсовайское поселение, собере Зюзинское, Бородулинское, вот со палъёс милям газтэк пока кылемын. Та гуртъёсы, Мувыр, Зюзино, Бородули пала газ 2024-тӥ арын вуыны кулэ, оскытӥзы администрациын. Нош Марина Меньшикова выль коркаяз чагыр эстӥськон кысконъя проект лэсьтыны кагазъёс басьтӥз ни. Ваньмыз чакламезъя пӧрмиз ке, вуоно арын юртсэ газ шунтоз. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Иворъёс».